Tuna Pasian kammal muak ding maninah Pasian kammal a muak dinginah i khutte lamto sangkhai zihziah. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw ci vo. Ka zak ding na kammalte Jesu na mah ka muak hi. Topa aw, ka zak ding na kammalte Jesu na mah ka muak hi. A kha ahi zong, a khum ahi zong, a mak ahi zong, a thuk ahi zong, hong pai bangbang kei a dingin ka ne ngiat ding hi. Khutbetna ka kipsak ding. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho le zat ding a tapa khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Lungdam ei, tuni. Halleluiah. A ngaihzaw deuh inah halleluiah. Tu zingsang inah sermon khat tawh hong tuaksuk ka hi a, ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in hih mun pan hong laihsak ahih manin ah Kha Siangtho hong gen bangbang hi hen la, mimal kim a dingin ah thupha hi ngiat ta hen. Tutung Malaysia pen hun kinawh laih mahmah sa ing. History mekka a i kammal zat pen bang hiam cih leh khauh pai ei. Tua pen tuma kal khat lai hi. Tuni kammal kilaih in lau kei in. Malaysia tuk le khal om lo napi in i kammal kinawh laih sa mahmah ing. Nungkal in ah khauh pai ei, tukal in ah lau kei in. Tua banah nungkal a history mekka a hun zangpa pen Thang Lam Mung hi in, tukal a hun zangpa pen Bu Cho Hong Sang. Kawlgam ciah leng Bu Cho Hong Sang ngah nawn lo ding, kaite ut nawn kei mah ing. No lau thei keng in, kei ho tam suak mai ding ka hiam a ci. Khawl ding vo, gen suaksuak kha leng Lai Siangtho sim phot ding ni. I vekpi in ah hong zui ziahziah un la, Late 34. A ngaih ziahziah in ah Late 34, tang 10na. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi. Khut bengin a muak ziahziah ni. Halleluiah. Opera zi a om pen ko pulpit a te a dingah a lemna khat a bang om hiam cih leh, hun man ma kimat ciah lo. Tua lem mahmah sa hi. Sia Pum Nang in ah, Sia Pum Nang kiangah, Sia Pum Nang, na hun zatzat lakah koi lai nuamsa pen na ka cih leh, Falam thong a ka hun zat mah nuamsa pen ing. A bang ciah thong sungah na hun zat nuamsa na hia ka cih leh, hun man ma ciah cih lam se lo. Tu zingsang a ka gen nop pen bang hiam cih leh, tembaw nih. Lai Siangtho sungah tembaw khat om in ah, leitung tangthu ah a minthang mahmah tembaw khat om hi. Lai Siangtho sungah tembaw le leitungah a minthang mahmah tembaw pen, a nihna minthang mahmah napi in a kibat lohna khat om a, leitungah minthang mahmah tembaw in ah Titanic tembaw hi in ah, van tan 40,000 le tan 6,000 bang pua in, pi 800 le pi 83 bang sau in ah, pi 225 bang zai in, mihing bekbek 2,500, 2,500 bang tuang in ah, hat cih takin ah, sakol tha tawh a kiteh ciangin horsepower 51,000 hat in, tai ziahziah napi in, tua mihingte bawl tembaw pen mihing mah in hawl hi. Ahi hang Lai Siangtho sunga om tembaw pen Pasian in ah Noah kiangah, Noah aw, tembaw bawl in, ci-in sawl in ah, tembaw bawl in, a dung a vai ding Pasian in hilh dikdek in, a deih tua zah pha ding hi cih zah dongin ah Pasian in hilh dikdek napi in, a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh a steering koihsak lo hi Pasian in. Ute naute, a steering om lo mawtaw tung ei tuang ngam tam maw? Tun mawtaw tuang ding ci dingin ah a steering om kei kici leh mawtaw kua i tuang ngam tam? Khatvei kei Tedim panin ah Kawl ka paisuk lai-in ah zip khat a belek om lo khat a tuang kha ngei kai ve. Khuata khat pana khulsei bawl ka ciah leh Tedim pana Kawlzang mawtaw panga lamdung tengah ka vak hiauhiau leh khat pa in, "Sia, nang koi lai pai ding?" hong ci. "Kawl ciah ding hi veng aw," ka cih leh, "Ehe, hoih ngel ei, kei a nong zui dia," ci. "Aw, nang kua tawh?" ka cih leh, "Kei bek hi ngah, tua pawl a zongzong kai ve," ci. "Ka laisai lem ngel lo dia," ka cih leh lawmpan sipi a diang deih na hi gige ai ve. A sia a hong tuangsak nuam lua na hi loin zamdong tawi ding ang deih ai ve. Tua leh ka laisai lem ngel lo dia, ei tegel bek tuang ding ka cih leh, "Hi mah ei, sia, lem mahmah in ah, midang zong i zawn nawn dah nin, ei tegel pai lel nin, ka kiangah a maibuk ah hong tu inla maw, hehpihna tawh i mawtaw pen a belek om lo Kawlzang ah a bawl nuam hi ing in ah," ci mawk ai ve. Mawtaw khat tawh i kituah nak leh ken number 1 ah hong thu lian ning in ah, tua a hat loh pen laitakin nang hong tuak inla a zamdong tawh hong nang lianlian in ci maw. Ka laisai vaipi tak ei tua. VIP lai la ngah si, pia a, a si pia la sem kha si. Tua leh a VIP lai a tu lel lan in zamdong khat tawi kawm. Ka paisuk uh leh Taingen khang ka tun uh ciangah mawtawpi khat hong suak to lemlam a, ko lah a suk lian hi maw, ka hih ciangah kipelh theih nading lah om lo, khawl loh phamawh. A tekka gu usapi ba hi maw, ka hih ciangah ko a pen a tuaksuk ka hih ciangah khawl loh phamawh ahih ciangah ka lawmpan, "Eh, eh, eh, sia, sia, na zamdong," ci. Kei zong kingah lua ei, na patau vet kei ho ci. Len gige. Tua leh aman a number 1 hong thu mengmeng in tua a hat loh laitakah, "Sia, tuak inla na nang pak o," ci. Kei zong tuak in phaksan nang. Ka nan khit ciangah ka mai-ate kiangah, "Na khawl phot ua, ko a belek om lo hi ei." Tua leh amau na khawl in, amau na na so in, tua ciangah ko pai in. Mawtaw khawng a belek om lo pen phalam lai ai ve. A steering om lo taktak bel vaipi mahmah ding ai ve. Ahi hang Noah tembaw pen Pasian in ah a bawlsak ciangin ah a steering, a hawlna, a hekna koihsak lo mawk ai ve. Tua pen bang deihna a Pasian in a steering koihsak lo hiam cih leh, Noah tembaw pen Noah in a hawl ding deih lo a, Topan hawl nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mihingte hawl tembaw pen tuipi tawng dongah kihensuk a, pi 12000na ah kingasuk in ah, Noah tembaw, Pasian i hawl tembaw pen tuicin a kan ciangin ah leitung bup a mual sang penpen dawn ah kinga hi. Tua mah bangin ah Zomite nuntakna, Zomite i a body, Zomite i a tembaw pen tu sun in ah Pasian in a hawl nak leh mual sang pen dawn ah kinga ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na mai-ah operasi a om a, na mai-ah UN kat, I kat, O kat a om zongin, tuate tawh kisai lo a Topa hawl tembaw pen mual sang dawn ah kinga ding hi. Amen. Amen. Mual sang dawn ah na kingak nading pen I kat, O kat, A katte hi lo ahi. Pasian in a hawl tembaw pen Topan mual sang dawn ah nga hi. Tua ahih manin na nuntakna pen nang ngaihsut tawm tawh hawlhawl se ken la, na khuak khawng tawh peipei se ken la, Topa hawlsak in. Amen. Kipilsak kegah se ken la, na khuak khawng zangzang ken. Pasian in phal kei leh i lam kikhak lel ai ve. Tuni a Sia Kam Tawng bang Mangpau thei lua kisa, UN bang a kamphen a om zawzen in, ama kamphente lengleng in amah hi a tu lai hi mawk ai ve. Tua ahih manin na theih dingah na kam theih mana a mualsang kinga ding hi lo na hi. Na Mangpau, na degree, ahih kei leh na pil na siam mana mualsang dawh na kinga ding hi lo in. Kuate pen mualsang dawh na kinga ding hiam cih leh Noah tembaw bangin i steering Topan a hawlte bek kinga ding hi. Tua ahih manin hih lai-ah omte maw, i steering pen Pasian in hawl ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I steering pen Pasian in a hawl nak leh aman mualsang dawnah hong nga thei ahi cih pen tu zingsanga i gen ding ahi. Sakhan zi-ah crusade bawl. Tua le ka lungsim sungah thupha dawh ding khat hong suak. Ute naute, nitak ciangin a thupha kidawh ding hi. Topan thupha hong pia ding hi. Na up ngam zahzah uh hong keng un ka cih leh, nupi pawlkhat a kha mit uh kihong veve hi ding hi ven. Ippi thak sitset thumthum hong keng om ahi ve. Tua le kei zong hun pai cianga thupha dawh ding hun hi ta hi. Hong pai phei unla dawh zihziah un ka cih leh, ka mai-a pulpit mai-ah ippi gong deih taka balin a vekpi uh a balsa koih dimdem mawk. Ka lungsim in a hi teng kuan dim mawk ding hiam ci ngaihsut leuleu ka hih ciangah a Pasian lang kum sam lo dinga, ama tanga kiding ahih teh keiman dim ziahziah ning ei cin. Kei zong a mai pana Jesu min tawh na deih peuhpeuh kong dim hi, Jesu min tawh kong dim hi ci-a ka dip ziahziah, ka dip ziahziah khit ciangah amau zong Jesu min tawh ka guang hi, Jesu min tawh ka guang hi ci-in guang ziahziah. Hun man takte maw ka ciah ngeingai uh leh, pawlkhat in tua ippi hawm pen a gong nangkhau khat tawh gak in ah, a gik mahmah dana pua in ciahpih ahi ve. Pawlkhat in bel a dawh khit ciangah khep mengmeng in ah, a kawng khawng zep suk ziau in. Pawlkhat in bel tua ippi hawm pen a gik mahmah dana pua in ah hoi lengleng a ciahpih. Tua le a kikhawm lo a vengte in ah nuihsan ziahziah hi ta. Tua laitaka Topa Kha Siangtho in kei hong hopih in ah bang hong gen hiam cih leh, ka ta aw, en in. Hua lai-ah a nuihsansanten in a van bek mu a, ippi bek mu a. Ahi hang hih lai-a tua ippi hawm hoi lianga a puaten a muh pen ippi hi loin thu mu hi ci. Amen. Tua ahih manin ah ei Khristiante pen, ei piangthakte pen van a mute bek hi loin thu a mute hi hang. Tua ahih manin tua thu pen tuni-in ah thu nei lo kuamah om lo ding hi hang. Hih lai-ah thangta bangin ah ama thu pen bang hiam cih leh mawtaw company nei ding, vanleng company nei ding cih bangah aman thu khat na nei ahi ve. Tua mah bangah hih lai-ah Sia Kam Tawng in kei pen gam thumna tung ding, tua panin ah Kawlgamah ministry lianpi khat thawng ding ci-a aman thu khat na nei ahi ve. Tua mah bangin mi kim in thu nei citciat hi hang. Ahi hang tua na thu pen tuni-in mit tawh kimu thei lo hi. Ahi hang tua mit tawh a kimu thei lo na thu pen, tua thu in Pasian tawh a omkhop nak leh ni khat ni ciangin muh thei in hong piang ding hi. Halleluiah. Topa Jesu zong muh theih a pian ma-in ah, a pian ma kum 700 lai-in ah thu tawh na na om hiam? A kipat cilin thu tawh na om hi. Tua thu pen Pasian tawh om khawmkhawm ahih manin Lai Siangtho thak hong tun ciangin bawngkuang sungah muh theih le lawn theih in hong piang hi. Tua ahih manin Malaysia Zomite pen tuni a gam thumna na tun nop pen na thu hi a, ahi hang tua thu pen Pasian tawh a omkhop kei leh muh theih lawn theih in hong piang lo ding ahih manin i thute Pasian tawh omkhawm ta hen. Halleluiah. I thute Pasian tawh a omkhop nak leh tuni-in ah muh theih lawn theih hong suak ding hi cih a gen nuam hi a. Tua ahih manin ah Hebru a lian 11 a neu 1-na sungah upna i cih pen a kimu nai lo nate tungah piang takpi ding hi ci-a muan ngamna hi ci. Amen. Amen. Upna i cih pen a kimu nai lo nate ah na mailam ding pen mu nai lo, gam thumna zong mu nai lo, ahi hang tua a kimu nai lo nate ah piang takpi ding hi ci-a muan ngamna hi ci. Halleluiah. Tua upna pen bangin ah kisiasak thei hiam cih leh a chini in kisiasak thei hi. Peter pen tui tungah hong pai tak ciangin ah amah pen upna tawh a pai hi. Upna tawh a pai pen, a chini i cih pen, a khuahun i cih pen bang hiam cih leh a gei-a tuihualte phuan ziahziah hi. A gei-a tuihualte pen en kha leng tumsuk bek tham lo a, a tai bangah a thuk ding tuipi tung hi mawk ahih ciangin, upna tawh a pai laisiah amah pai thei in, khuadak a a chini a ette tum lian ahi ve. Tua ahih ciangah na upna pen hong tumsak thei ding bang om hiam cih leh a chini om ahi ve. Tu laitakin ah Malaysia a i khuahun pen hoih lo. Malaysia khuahun pen hoih lo, i gensa mah bangin ah kongzing khawng a bu, khuanawl khawng a bu. Zanhal nitak a, zan nitak a ka gen pen, hih kimnai-a a bu, khuanawl a a bute khat bang pen suna a buk nading hoih taka lam phitphet in, na semsem in ah, zan cianga tua lai-a giak ding ci. Suna na semsem in, tua leh laihawmte, postman-te pai in, a konga lai a koih pen, a manager pan postman-te lai va la sin ua a cih pen, a post a zak limlim cianga police dinga um ahih cianga, a nasem khempeuh lui tawng a tai ci zen ahi ve. Pawlkhat bangin tui sunga khedap kiat suah tu dong mu nawn lo. Taisuk pudung padangsa taisuk. Tua cianga a manager pan sam kik in, hong pai vo, kei gen police hi kei ei, postman-te hi ei ci-a a sap kik cianga a vekpi uh a pai. Tua pen Malaysia i a chini hi. Tua pen Malaysia-te tu laitaka i tuihual hi. Ahi hang tua tuihual tunga pen upna tawh a kalsuan thei pen, upna tawh a kalsuan thei pen Peter hi. Tua mah bangin a tu suna na nuntakna pen a chini na et leh a chini tungah kitum thei ahi ve. A chini na et leh a chini tungah kitonbucip thei hi. Ahi hang tua a chini tungah upna tawh kikalsuan thei hi cih pen tu sunin Topan tua lungtang hong khiat ngiat ta hen. Halleluiah. Ute naute, Samaria ah kial a tun laitakin bangzah lungkhamna om hiam cih leh, tua ei lungkhamna maimai tawh kiteh thei nai lo hi. Ei bel maw, a lungkham lua hi lo, a lungkham lo la hi lo, a lungkham lua la hi lo in hong mu mai ing. Dena lasapa sanggampa bang tha ngah lua kai ve. Lungkham det lo. Ka lungkham loh lam zong hong gen kei ning. Saihsa lua. Matpungten nei lo, engthawng su nei lo, tua zong gen kei ning. Tua ei lungkhamnate ciangciang tawh pen Samaria kial pen teh thei ding hi lo ei. Samaria pen bangzah donga kial tung hiam cih leh tate sa nek ding zah donga amau a lungkham hi. Tua zahin ei lungkham nai lo hiam? Samaria a kial hong tun takteh a nei a lam teng uh bei, a nek a dawn ding teng uh bei ahih manin tate sa nek ding zah dongin ah gilkialna hong tun ciang nupi nih hong kiho in, lawm aw, tuni nang ta ne ni in ah, go ni in ah, a sa ne ni, zing ciangin ah kei ta that ni ci-a nupi nih hong kithukim ahi ve. Tate pen it mahmah ding hi napi in a gil uh kial lua ahih manin om thei nawn. Tua leh a lawmnu ta pen that lian in ah, a nih un ah mulkim lo taka gilkial lua ahih manin ne ziahziah. A nek ziahziah khit takteh a zing ciangah a lawmnu ta that dingah a va pai uh leh a lawmnu na na phal nawn lo. Tua ciangah kitot nang piang in nupi nih pen kitawng ziahziah. A kitot takteh kumpipa kiangah a khia dingin tua nupinu hong pai in. Kumpipa, Samaria a om kumpipa pen a lungkham lua mahmah ahih manin, hih haksatna pen koi panin a kiphisian zo ding hiam? Hih haksatna kuampi panin ah koi lai-ah thuatpauh om ding hiam ci-a a kulhzang tungah lungkham taka a vak hiathiat leh nupi khat hong tai teuteu in. Tua nupinu in ah bang gen mawk hiam cih leh, Topa kumpipa aw, ka thu hong khensak in, a cih teh kumpipa in, nang bang thu nei dihdih na hiam? Hih zah a gam kial thei lo na hiam? Hih zah a kial tun thei lo na hiam? Kumpite in ah tua thukhen gengen lo, ka gilpi a dingah zong a lunghimawh hi ta ung, a cih leh tua nupinu in, kei zong tua hang hi. Hih lai-ah ka veknu in ah zan ni-in ah na tapa go ni-in ah a sa ne ni-in zingte kei ta a cih pen tuni ciangin ah ama ta gawh ding phal lo hi, ka thu hong khensak in a cih teh. Tua lai-ah kumpipa pen thupi ka sak dan. Hih zah a haksatna, ka gamah hih zah a kial a tunna pen tate sa nek ding zah dongah kial tung mawk hiam cih a theih takteh a thu zong khensak buatbuat pah loin na khawl phot dih o. Hih zah a haksatna le gilkialna pen keimah kumpi hihna tokhum panin phisian zo lo ding ka hih manin i Topa mai-ah ka puanteng kong suah phot ding hi ci ahi ve. Halleluiah. I Topa mai-ah ka puanteng kong suah phot ding hi ci-in ah kumpipa in ah a puanteng suah. A suah khit takteh lei lakah kibuang, leivui lakah kikhuk in ah kah cihtakin ah kap in ah, Topa aw, ka gam uh hih zahtakah haksa hi. Ka gam haksatna uh pen tate an sa nek ding zah dongin kial tung hi. Tua kial tunna ken phisian zo keng ci-a Pasian tungah a kiko lianteh Pasian in zing vaihawm hong kipanin Samaria kulh kong hon nadingin a thu khempeuh Elisha tung hong tung ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin denin ah siapa in hih lai-ah thu hong zaksak pen bang hiam cih leh Malaysia om refugee khempeuh Samaria kulh sunga om bangin ah a nung la kin thei lo, a mai la nawt thei loin i om laitakin tua Samaria kulh kong hong kihon theih nading, Malaysia gam sunga Zomite i kulh kongpi a kihon theih nadingin tu kha kal tawpna ah pawlpi sagih panin kal khat ta antan thunget kinei ding a, tua pawlpi sagihte i kal khat ta antan thunget pen a vekpi in ni 7 sung a kigawm ciangin ah ni 49, ni 49 hi ding a, tua a ni 50 ni pen hih bangin ah kikaih tuah in ah tua lai munah thu ngen khawmin Zomite in Pasian mai zong khawm ding cih pen dena siapa i hong zaksak hi. Ute naute, kal khat sung na nasep khawl lecin bel leitawi zong khan hi teh, ahi hang na khantawnin na nasep khawl lecin lauhuai zaw ahih manin ah hih mun panin ah ken hong zasak hi. Na nasepna munmun panin ah hih Samaria kulh a kihon theih nadingin nang zong tua thungetna munah na kihel hi. Amen. Na puanlom tawh a kisap le na na giak inla, tua lai-ah Samaria kumpipa in ah, Topa aw, hih zah kial tunna ken bangci phisian ding ka hiam a cih bangin, Topa, Malaysia Zomite i kial tunna, Malaysia Zomite haksatna, kote pilna le siamna tawh phisian zo nawn kei ung ci-in Zomite in ah i puante suahkhia in, i pongman uniformte hokkhia in ah Topa mai-ah i kiko ciangin Topa in Malaysia Zomite i Samaria kulh kongpi pen hong honsak ding a, Syria te neihsa Topa in hong nesak ziahziah ding hi. Khut beng ziahziah ne guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in kulh kong hong nuam peuh le pen a lamdangpi na hi lo ahi. Mi phak li zang zia. Amen. Thunengno khat tawh hong hong ziau mawk ahi. A uanzi chote cih zong hi tuan se. Thunengno khat tawh aman hong ziau ahi. Halleluiah. Mi phak lite pen amau puk si dih mawk ahih ciangah a bek ua li hong kikum. Guai, hih kulh sungah om om leng la si ding. Paikhia leng la Syria galkapte in hong that ding, si ding. Sih veve, koi lamah pai zaw ding ci-a mi li meeting hong bawl uh leh, a vekpi uh a Syria galkapte in an tampi tak nei hi ve. Tua lam manawh in pai ni in, i sih le la sih, i khawl le zong sih veve ding ahih teh tua pai in si leng hoih zaw inteh ci. Mi phak lite pen lamet bangmah nei lo a, tua a phak khepi mah tawh, a tawt nei naipi mah tawh hong pai phei liakliak in, hong pai phei liakliak pen maw a lamdandan. Tua mi phak lite thawm gim pen songbok zang la hit peuhmah lo. A dalam sat lai peuhmah lo. Ei bel hih lai-a deihtak a hong kisat lian bel. I lungam kei tai ven maw? A tua hih lai-a deitaka Ram Kisan lian pen i lungam kei. Ahi hanga tua lai-a miphak lite pen a dalam sat tawh a pai la hi lo. A ben khaya tawh dungdung dangdang, dungdung dangdang a ci la hi lo. A miphak lite a khetawtpi mah tawh damdama Assyria galphual lam manaw a hong pai lengleng pen Kha Siangtho in na a septe tua thawmging pen galkapte kheging ziahziah in za hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah UN Zoom khawngah na thugente pen maw, na UN Zoom khawngah na thugente pen a zate bilah galkap thawmging a bat ding thupi ahi ve. Amen. Na zuau phuah khawng pen a lut dakdak ding kisam ahi ve. Na phuahkhial le awk tektek dih ve cin maw? Tu zingsangah ka laisim khat pen tha ngah lua kai ve. US lama papi khat in Sia Mung Tawng dongin, Sia aw, ei US tungte bel taktak ci leng i zuau phuah man hi mawk a, Pasian in hong awi sam ding hiam? Numeite bang galkapte in hong buan ci kei maw? A tua la hi sam lo ahih teh gamnuam i tung zongin Pasian in hong awi sam ding hiam a cih leh, Sia Mung Tawng i a dawndan pen thupi ka sak pen, Sia Mung Tawng in hi lo, Pasian mi suak peuhpeuh leng maw, Abraham zong Egypt gamah a zi tawh a pai leh Faro kumpi pan Abraham zi deih gawh ahih ciangah, hih lai-ah numei pen na zi hiam, na nau hiam a cih leh, Abraham in ah a zi ci leh amah that a, a zi a laksak ding lau ahih ciangah, zuau phuak in ah, hih kei ka nau hi ci. Ka nau hi a cih ciangah Faro kumpi pan a zi dingah laksak hi a. A laksak ciangah Pasian heh lua mahmah in Faro kumpipa mang sungah bang gen hiam cih leh, ka nasempa sukha ken, zing ciangin ah a tungah khut ngakha ken la, tua lai-ah numeinu ka nasempa zi hi in, paikhiasak inla, tuuhon, bawnghon, keelhonte tawh khakhia in ci-in Abraham a zuau phuah man a hau ci zen ai. Amen. Abraham a zuau phuah man a hau hi ci. A tua pen a thupi mahmah, Pasian pen Abraham tung heh loin a Faro kumpipa tung heh zaw sawp ahi ve. Pasian mite a thupi dan. Amen. Pasian mi hi photphot leng maw, i zuau nangawn Topa ei lam hong pang lai hi ve aw. A tua hi sa lua, zuau na phuah mang dih uh bel hong phal lo kai ve maw. UN Zoom bek ka gen ing ei. UN pua zuau mawk phuahphuah kei maw. Tua hi ciangah tua UN Zoom na tun ciangah sakapian om ahi ve. Sakapian om ahi. Tua sakapiante kiangah na gen bangbang pen a UN makaite bil sungah galkap thawmging bangah a lut ziahziah theih nading pen tuni in Samaria kumpipa bangin i pongman uniformte suah in Pasian mai kizong ta hen. Halleluiah. Pasian i phat teh hih lamahte Pasian phat dan pen tha ngah ngiat kai ve. Amen. Tha ngah ngiat kai ve. Bang hang hiam cih leh hih kei Topa kising hi mai a, a la zong ngai nawn lo a, kising a kising. Sikhang za nene ta dia bel baih lo dia ve maw, tua kising. Tua pen maw, pongman uniform suahkhia. I pongman pen tu thithia tai ve. I pongman lasak dan pen bang hiam cih leh, khai le guai i vekpi in dingto ni na, Tedim labu tua zan a sa ni. Cidam in nipi khat sung Pasian in. Tua pen pongman ahi ve, pongman ahi. Sia Thang Khan Thawn in ah, tuiphumte in la Tedim labu vantung pana kikhia dan a bup lak kei. Dawng khat bekbek nai langsa ci sa. A pat limlim zong olsak lai, eusak lai. Cidam in nipi khat a nai lang bang cing ci zen ai ve. A yang a AG te leuleu in la khanlawhna la bekbek hi sa ai ciang a tu lai a khanlawhna la bekbek sa ai ciang Tedim labu tel le AG ten thei nawn lo in. AG ten Tedim labu sa sunsun le a solfa ai kei le a mal khat zawzaw val ci zen a. Amah bangin a gente bang ci gen zen hiam cih leh AG ten Tedim labu hong sa in a kei hong hon ka Pasian aw a cih ding pen tel nawn mel lo ai cia kei hong hon ka Topa zei. A solfa bei. A mal kisam lai. Ken tua zong khauh pai sa. Kei hong hon ka Topa zei. A solfa cing nawn lo. A yang tu sun a ka gen nop pen maw, Pasian mai na zon ciangin ah kumpipa in ah kumpi hing ci-in ah a kumpi puan tawh ding phiuphiau lo in a pongman uniform a suah pasi, a pongman uniform a suahte a kulh kong kihong ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Zomite in ah Malaysia Pasian mai i zon ciangin i pongman uniform-te kisuah ngiat ta hen. Pasian mai a zon a zong ding, tua hileh Pasian maipha ngah peuhpeuh leng Abraham bangin UN zum ah na zuau phuah nangawn pen Topa'n hauhna hong piangsak ding hi. Halleluiah. Tua hi ve Pasian maipha i ci. Tua hi ciangah tuni-a na nuntakna pen kei bang kong gen nop pen bang hiam cih leh, na en le uh cin operasi te bawlin na nuntakna ke zo ken cin maw? Nang le nang kibawl a ke taktak ding na hi. Na nui uh hang ahi mah hi. Na en le uh cin Malaysia kumpi le operasi te bawlin na nuntakna ke zo lo ding a, nang le nang kibawlin ke ding na hi. Tua ahih manin a thupi penpen na nuntakna steering kua'n len hiam aw? Amen. Na nuntakna steering kua'n len hiam? Tua a steering len pan nang koi lamah hong hekhek hiam? Biakinn khawng hong hek hiam? Ahih kei leh operasi lau ing e ci-a bia sai khawng hek hiam maw? Tua a steering len pen kisai mahmah ahi ve. Mihing bawl a kisi ding hileh danzila pen humpi in petlum ding hi. Mihing bawl a kimang ding hileh dan Sadrak, Mesak, Abednego te pen meikuangpi sungah kangtum ding hi. Ahi hang mihing bawl tawh kimang lo ahih pen amau teci hi mawk hi. Tua ahih manin mihing khat nuntakna a sangsak a niamsak pen Topa hi. Amen. Amen. Mihing khat i nuntakna a sangsak a niamsak pen Topa ahih manin tuni-in na kihtat pen Topa hi ta hen. Pasian kihta inla, Pasian na steering lensak lecin humpinelkai khanglaite nangawnin kisapna nei ta leh amah a beel mite kisapna nei lo kammal pen na nuntakna sungah tangtung ding hi. Halleluiah. Danzila pen a lawmten haza, kumpiten that nuam, kumpiten ah tua Babylon pana Danzila, Sadrak, Mesak, Abednego teng hepkhiatsak, hemkhia nuam. Tua leh mihingten hong vaihawmhawm in a sawtna ciah humpi kua sungah khiat ding hong tun ta. Humpi kua sungah hong khiasuk ta. Hong khiat tak cianga amah pen Pasian maipha na ngah lo mahmah mawk ahih cianga, Pasian maipha a na ngah luat cianga humpite nangawn pen a gal ding nangawn pen a lawm hong suak in. A zing cianga kumpipan a hon toh leh, lawmpa, na na tu khiukheu lai mawk ahih cianga, Daniel aw, na biak Pasian in hong kem hiam ci-a a otsuk leh, lawmpan, Topa, kumpipa dam lai mai ngei na ci kiaukiau maw? Ehe, a kha hi a bai a ci. A etsuk leh na tu kiukiau ahih cianga kaito kik in. Danzila i Pasian pen Babylon gam sungah kibia ta hen ci-in thu kikhung mawk ahi. Tuni-in Zomite Pasian pen Malaysia gamah minthang ngiat ta hen. Khut beng siasia nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na theih dingah a thi ni tungah kinga ken. Pasian tungah kinga in. Amen. Lungkham cin bia khong dawndawn ken. Nang mahmah, nang le nang kibawl a ke ding na hi. Samson pen bangzah donga hat hiam cihleh, Gaza kulh kongpi pen a liangah pua in mual dawnah koih zo ci zen ahi ve. Ken tua zong khauh pai sa. Ei pawl bel i kipasalsak hang, i kitomnop hang lauhuai mel lo. Ka khuapihte khat in ka lawmnu nong hehsak lo mahmah, kei zong kitom nuam. Deihtaka kitom dingin i vamzawn tua gua a kikhung zezate pen deihtaka kitom dingin tua vamzawnte phek kuaitan ding, kuaitan ding, kuaitan ding, kuaitan ziahziah ding, lawmnu lausak mahmah ding cin. Deihtaka kitom in ka kuaisuk leh kitan loin hong lawnto ci e. Kitan loin hong lawnto ahih ciangin ka lawmnu a lau gen tanang na nui kei ci maw. Ei pawl bel i kipasalsak nop hang a lem mel lo dan ahi. A yang Samson pen Gaza kulhpite pen lei-a a kiphut, simin tawh a kihih sitset pen, cauhtui lawng pen deihtaka angpom in dokto in a liangah pua in mual dawnah koih. Samson i hat dan. Dop hat lo ahi ve. Tua zah a a hat Samson pen bang hang a mittang kikhel hiam cihleh, mite bawl hi lo ahi, operasite bawl hi lo ahi, amah le amah kibawl hi. Humpi khat hong hawk phei ahih ciangin a lawmpan beng a mei ci-in a kambal khapsak. Hi le lai ve amah pen. A yang tua zah a hat pen a sawnnate a galten a mittang khel in an gawi na set hek dinga zang ziahziah. A gei a sak cih tak kisa. Bang hanga Samson pen tua zah hat napi in a mittang kikhel hiam cihleh, mihing bawl hi lo, kumpi khat peuhpeuh i bawlsiat hi lo, amah le amah, amah le amah a steering pen Pasian in a hawl loh mana a mittang kikhel ahi. Tua ahih manin Zomite tu sunah i ciahpih ding pen hih lai-a kumpite in bangzah takin sakhi benin hong benga hong man phial mah le zong na nuntakna pen bei ngei lo ding hi, hih matna tawh. Tua ahih manin na nuntakna kiamtohna, khantohna le kiamsukna pen Topa khut sungah om ahih manin mi bawlin kimang kei, keimah le keimah kisam zaw ing ci-a eima nuntakna steering pen Pasian i letsak ding thupi hi. Halleluiah. Tua pen a thi ni tungah kinga lo ding. A nihna ah zakna tungah kinga lo ding. Ei bel maw, zakna tawh a kinga ngiatte hi hang e, ei minam pen. Khat nung pai phei in, "Zawzen, nang la bangmah thei lo, kei zak teng za lecin zan zong ihmu thei vet kei ni teh," hong ci leh, thei nuam lua kisa, za kei peuh lecin tua nang na kam lim mawh lo napi in, tuang kicih lian cianga thei nuam lua kisa, "Nu Zawzen, bang ei a, bang ei a gen di ve, ka upmawh khat bel om limlim," ci sa sa. Sinsiat dan. Zak nai loh nangawn upmawh tel nei hi Zawzen. "Gen limlim di ve, ka upmawh khat bel om limlim," ci. "I maw, tua nu in maw, nang tuang cin maw, tuang cin maw. Hi, kei zong za nuam vet lo kai cianga nang theih lo kala kei zong na kitawng kei in maw," hong cih cianga, "Ka up limlim hi," ci-in an bang ne nawn lo deh mawk in ah, zakna tungah kingate ei ve, ei ve. A yang tu suna ka gen pen zakna tung kinga ken la, upna tungah kinga in. Amen. Na kingakna pen na zakna tung hi kei hen la, a thi ni tung hi kei hen la, Pasian tung hi ta hen. Tua ding ahi ve. Tun en Facebook hong leng, operasite tua lamah maw te ning pai hi. Ka theithei le nung kuma khawng hih tuak lai ahi. Tua gamlaka a bu kizaihzaihte pawl bang pen, pawlkhat pen nung kum lama hih tuak ei maw? En tua pen, "Nu Zawzen, Nu Zawzen, Nu Zawzen." Tua pen zakna hi, zakna hi. Kanaan numeinu pen thupi ka sak ngiat pen, Jesu kiangah a tanu dam nadingah hong pai in, Topa aw, Nazareth mi Jesu aw, ka tanu hong damsak in, a cih leh Jesu in bang ci? Tate an nek ding uite hong pia kei ning. Tua zakna bel kha mahmah ahi. Tua zahtakin ei teng hong kigen le bel, a na a kiang a neh teitei bel kuamah om kei ni maw? Hong kizolzol nangawn ut mengmeng lo ci leng hi. Ahi hangah Jesu in ah, tate an ne ding uite pia kei ning, amah pen uinu, uipi a a gen ahi ve Jesu. Ahi hang Kanaan numeinu pen tua a zakna tung kinga loin, ka tanu dam lo ahih manin ci-in zakna bangbang in ah kha ta leh, amah pen upna tungah kinga ahih manin a tanu dam hi. Tua ahih manin Zomite zong zakna tung kinga kei hen la, upna tungah kinga ngiat ta hen. Amen. Amen. A tawpna ah muhna tungah kinga lo ding. Halleluiah. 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 Muhna tung kinga lo ding. Gehazi le Elisha Dothan mual tungah giak in. Tua le Syria galkapten a zana vial thum banga na na kimkot. Hihte gel bel hong tho limlim le bel em sai ve ci. Lawmten kimkot phingpheng. Tua le a Gehazi pen a Elisha zah a kha mi taktak sam lo ahih ciangah lawmpa phaksa thawhto le galkapte, hih lamen galkapte, hih lamen galkap, hih lamen galkapte. Galkapte ci leng tel kei nute, hih lamen operasite. Amen. Hih lamah en operasite, hih lamah en operasite, hih lamah en operasi, hih lamah en operasi. A sawtna ciangah operasi bang paisuak in palata suaksak hi. Nek theih bang sa zawzaw. Gehazi a lungkham lua a cih nading thei lo. Gehazi a dakna khempeuh operasi in um cih tang thei nawn lo. A tat thei lo teh Gehazi pen muhna tung kinga ahih manin lau lua. Muhna tungah kingate pen lau ngiat. Lau kei in a ci khempeuh pen lau lo hileh lau kei in cih gengen dingah um lo pong kai ve kei. Lau kei in i cihcih pen i sungah bel tawmkhat a degree sawi pian veve hi a ci. A soih mana a gen ei ve maw? Tun Burma gam bang tung leng launa om lo ahih ciangah i muhpih peuhpeuh kia lau kei in cih kul lo ahi ve. Lau lo hi ve hang. I lau lo ciangah lau kei in cih gen kul lo. Lau kei in i kicih lai sia bel a lau pian ve. Sia Kam tawh nungsiah maw? Tua pen Gehazi dinmun hi. Gehazi pen a din to lian leh operasi, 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 kimkot vial thum banga kimkot ci. Tua ciangah lawmpa ling keuhkeuh ta. A ling keuhkeuh ciangah a topa phong. A la topa tho dih ve. Nang nak se hemam kei maw? I kimteng galkapte nong um ci hi lo maw? A cih leh Elisha hong ding to in, hong tho to in. Gehazi kiangah bang ci hiam cih leh, lau ken, amau lamah ompa sangin ei lamah ompa lianzaw ci ahi ve. Khut beng siasia ne guai, halleluiah. Na kiangah te khat ta na na hopih la, lawm aw, na na ci dih uh. Lau ken, amau lamah ompa sangin ei lamah ompa lianzaw hi. Khut beng i kipsak ziahziah ni ei guai, halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh na zuizui zongin khial kei ni cei tua bel phamawh lo. Bang hang hiam cih leh amah pen a muh khempeuh pen galkap hi mawk ahih ciangah a lau dih pen a pongman hi zaw ahi ve. A pongman hi zaw ahi ve, galkap mu hi ve. Ahi hang Elisha in ah a galkapte zong mu napi in ama lama ompa tawh mukhawm. Amen. Nam nih a muten tawikhai thei in, nam khat a muten a tawikhaipih ding om lo. Nam nih a mu dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua leh a Gehazi pen ling daldal ahih cianga Elisha in ah genthei sa lua ahih cianga thu ngetsak. Topa aw, lawmpa mit hong honsak o. Tua leh Kha Siangtho in Gehazi mit hong hong suk. A hon cianga lawmpa vantung galkapte mu zihziah. A muh cianga a dena a lau mahmah pen tu lau lo lo leuleu hi leuleu. A lau lo mahmah pen lau lo lo leuleu ahih cianga a galkapte bang va tawng nuam leuleu zawzen. A dena bel lau lua kisa a ling kei zawzen pen tu lau lo lo leuleu ahih cianga a galkapte kiang banga na ngap uh leh kilai dia a ci nuam hi ta. Tua cianga a van galkapte a muhte lawmpa lau lo lua, khamuang lua hi ta hi. Tua khamuanna pen Jesu sungah om hi. Halleluiah. Humpi khanglaite nangawnin kisapna nei thei a, Pasian a belten kisapna nei lo hi. Amen. Tua ahih manin ah, lau lo ahih manin Gehazi in ah, sorry, Elisha in thu ngen, kamsangpan thu ngen. Topa, hihte mit tawsak o. Lem mahmah hi ve, thauvui thautang kisam lo. Tulaitaka i worship late bang ai ta, Jericho kulh cip nadingin thauvui thautang kisam lo. Tua ahih mah bangin ah na mai-ah gal khat peuhpeuh a tai nadingin thauvui thautang kisam lo a, ompihna kisam hi. Amen. Ompihna na ngah nak leh thauvui thautang lo tawh gualzawhna pen Topa kiangah om hi. Tua leh a vekah a mittaw mawk ahih cianga a bute zong a mittaw, santhumte zong taw, a yatta teng zong a mittaw ahih ciang khat in, "Lawm, nang koi lai?" "Hih lamah neh thei o." "I bupa koi lam om a hia?" "I theih lo." "Bupa, nang koi lam om?" A bupan, "Kei zong bu ka hi hang ka mittaw e." A gal teng khempeuh a mittaw. Tua cianga a cih nading uh thei lo, a bu tawh a nautang tawh mittaw ngeingai. Pasian in maw na galte a thah lo hang, nang hong muhna mittawsak peuh leh i vai hong lemlel ding hi. Halleluiah. Pasian in Malaysia operasi te that tum hen cih thu nget kul lo. Zomite le refugee a muhna mittawsak ding. Ai dia, ai dia. Tua hi leh i vai lem ding. Amen. Tua dinga pen biakinn nong nawhzuat mahmah ding hi zaw. Haksa mahmah ahih cianga biakinn hawm lo dingin, haksa mahmah ahih cianga biakinn dim let ding. Amen. Tua ding zaw hi ve i maban pen. Tua a mittaw ahih cianga a Gehazi in a vekpi uh a makaih hi bilbel. Dena a laupan makaih. Saihsa lel ing. Hong pai ua guai, hong pai ua. A bupa hong pai phei ua, ken lam hong hilh ning e, ka puan mong hong len o. A bupan a puan mong len. A nungah santhumpa len. Tua nungah a zattate len. Gehazi in a vekpi a cikpi meikai banga paipih lian. Na galte tungah gualzawhna i cih pen maw, nangma tungah kinga loin Topa septheihna tungah kinga hi ve. Halleluiah. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing hi. Tuni in maw Zomite Topan hong ompih ngiat hi. Halleluiah. Zomite pen hih i Kawl Pasian nasemte, Kawlpau tawh Pasian thugente, Mangpau tawh Pasian thugente bangzah donga Zomite pen amau thupingsa hiam cihleh, tu laitak pen leitung bupah hih kha thupha a zek ding, gupkhiatna thu a tangko dingin ah Topan Zomite a teel a hong teel ngiat hi a cihte hi zen hang hi. Halleluiah. Tu laitak bang pen i lungdam mahmahna pen i gamah ZBCM te pen leitung bup tuiphum kipawlnaten sang liuleu mawk ahi. Amen. Zomite pen Topan hong teel ngiat. Tua Pasian teelte in ah na mai-ah gal bangzah a om zongin Topa na muan nak leh tuni in na lampi kihong ding. Na Samaria kulh kihong ding. Amen. na Samaria kulh kihong ding. Israel-te zong khutkuak zah bek ahi ve, khutkuak zah bek ahi. Ahi hang, 1948 ciangin independent a ngah khit teh, a gam kima om gam sagih in Israel pen leimaitang pana phiatkhiat dinga ngim in ah gam sagih va kuan hi. Ahi hang Israel-te pen ompihna na nei mawk ahih manin, ompihna na ngah mawk ahih manin, tua gam sagih khempeuh pen amau ni guk sungin ah a vekpi in zawh cihtakin zo hi. Israel-te tangthu sungah vantung panin vantung mite in galkappih hi ci. Muhtangin a galkappih. Tua ciangin ah leilak panin ah tunpite, khuaipite, tuate hong phul in ah a galte delh in ah va deh mangin a galte pen ni guk sungin a vekpi in thalpaih khin hi. Tua pen ompihna hi. Tua ompihna pen amah a um, ama hong teel Zomite sungah Topa'n hong koih ngiat ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ute naute, tu tunga, tu sun a hong kikhawmte in khatna ah a chini tung kingah lo ding. A nihna ah zakna tungah kingah lo ding. A thumna ah muhna tungah kingah lo ding. Halleluiah! Upna tawh kingah ding. Na steering pen Pasian hawlsak ngiat ding. Tua ahih nak leh Topa'n Zomite pen gam nihna ciang bekah hong ngah lo ding a, leitunga a om gam sang penpen dawnah hong ngah ding Topa hi. Halleluiah! Tua dingin ah tu sun in ah i vekpi in ah thu ngen in ah Jesu min tawh la ziahziah ding hi. Halleluiah! A ut le a ut lo kicih bang tuni kisam lo ding hi hang e. I veka i kisap ahih manin i veka ngen ding hi hang e. Amen. Tua ahih manin tua na tutna koihkhia lel inla, hih tutna khempeuh a nunglam khin unla, i vekpi in mi om khempeuh hong paipih unla, khukdin ziahziah in ah khatvei Topa ompihna Zomite adingin ngen ding hi hang. Topa aw, Zomite Samaria kulh hong hon in. Topa aw, Zomite i kialtunna Samaria kulh sungah ko ka khitui uh luang hi. Tu sun in ah nangma ompihna hong ngen ung ci ding hi hang. Worship te hong paito unla. Topa aw, nong ompihna a cih worship te in ah hong sa ding. I vekpi in ah a nung pen panin ah a mai-ah hong kikhin zihziah unla, khatvei Topa phatkhawm ding hi hang. Topa aw, nong ompihna cih hih phatna la sa ziahziah in ah a tawpna i vekpi in ah thu ngenkhawm ding hi hang. Na vekpi un ah hong pai phei un. Hih pen i Zomi bup a ding hi. Tu laitakin ah leitung gambup in ah eiteng a dingin ah thu ngenin antang in ah khitui luang hi. Tuni a nang na khitui a luan leh mite a ding hi lo a nang a ding hi. Na vekpi un ah khat zong kisin lo in ah hong pai phei un. Hih pen pianthak tawh thak lo tawh kisai lo hi.